Mipite kong zawn a, i hun a tom a sau i za tantan hi in cin, hong kiciam kik ning in ah, tuiphumna service zong a nei to, a kizom to suak ding ahih manin ah, i thugente man pha mahmah ning cih zong tua hong gen nuam ing in. NAYC tua pen briefing hi maw, tom thei pen a ma ko hi na. A hun, khangno hun tak ciangin ah, suak taktakin ah, mimal khat ciat in zong teci panna a nei dingin zong pawlpi in i lam-en a, Topa nasepna pen lamdang hi, halleluiah. Khangno NAYC pawi sim innkuanpih a nei khempeuh in thei ding kong lam-en a, ko innkuan sungah zong kilamdanna lianpi ka mu a, lamdang ka sa a, Pasian in na a sep dan ziate lamdang ka sa hi. Topa minthanna tang kik ta hen. Halleluiah. Khai le Lai Siangtho hong sim ning in ah, a tom thei pen in ah ka thugen ding khempeuh hong zawh sawm ning in, ahi zongin ah bang hun a siapa thugen a man tam cih pen na lungkham peuhmah kei unla, ka gen tantan a sau lo in ah hong sawm ning in ah, bang gen ding ka hiam cih leh khangnote ding zong kihel ding in, a ci lak a kiging sawm dan bel local conference ahih ciangin ah, Ochozi tawh kisai administration lam kawkin gen ning ka cih pian ahi hangin ah, thasan khawm ding, thasan ni ci thulu tawh, tua lamah tai sawm ing in ah, tuiphumna service hong om ding ahih ciang tua lam zong tai sawm pian ka hih manin ah, ka lungsim sungah nakpi takin ah ka ki-apsa in ah ka gen ding pen, bangci ding hiam aw, ka kiginna zah sangin ah ka hun lah, mipi a dia sau ding lah lausi. Tua tak ciangin ah hun thupi mahmah siate bawtte in zong hong piak ahih tak ciang cin zong hun thupi zang ding zong ka kiging veve a. Johan a lian 21, a neu 18, 19 sim nuam ing in ah, Efesa a lian 6, a neu 14 tawh ngaihsut khop dingin ah kong kigin dan hi. Pasian thu ngai ni. A man takpi kong cih in ah nang na khangno lai-in na kawng gak in. Na utna peuh ah na pai zialzial thei hi. Ahi hangin na khangham ciangin na khut na zan dinga midangte in na kawng hong hensakin na painop lohna munah hong paipih ding uh hi, a ci hi. Hih thu Peter in a sihzia tawh Pasian minthangsak ding cih a gennopna ahi hi. Tua khit ciangin Jesu in ama kiangah, "Hong zui in," a ci hi. I Lai Siangtho tangah hi le bel i lak ding pen na kawng gak in cih ding hi-in a, a thulu ah thasan ni cih tawh a kammal tua ka zang zaw a. Efesa Lai Siangtho a lian 6, a neu 14na tua sim lai ding hi hang. Tua ciangin ah mipite a nuam in ah i tutna dingin ah kigen ding hi hang. Efesa Lai Siangtho a lian 6, a neu 14. Tua ahih manin note in thuman thutak tawh kawnggak gak unla, dikna sik awmdal bulh in. I simkhiat Lai Siangtho i tan ciat a Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A nuamin tuni lungdam hi. Ka nai minute paizah ka muh a, nai watch, clock watch tawh thu kong gen ni a, ka gen tantan. Topa'n i tan ciat a thakin thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh NAYC briefing gen ding hi leng zong a tangthu tampi tak ka kiging a, tua teng khat zong ka gen kei dia, upa khangno makaipa i hong gente i sim dih a, khangnote thupi ka sa a, a diakdiakin ah khangno makaipa bang pen a sam a met tol lian laitaka NAYC pawi a sim kha thupi sa ing. In, a Pentecostal vai mahmah maw. In, NAYC lam tua ciang gen ning in ah. Pasian in kua it penpen hiam cih tua, keima i zong na i vek khempeuh ka thugen a za mi khempeuh pen dotna ei mimal khat ciat, Pasian in kua it penpen hiam cih kidong leng ut masa ing ei. I siate Pasian a it pen tam, Pasian nasepna kum tampi tak mi simmawhna zong thuak, haksatna zong thuak, bawlsiatna zong thuak, ahih kei leh lawhcinna tampi tak zong nei. Pasian i siate a it penpen ding hiam? Dotna. A nihna, i upate Pasian in a it penpen ding hiam? A thumna, praise and worship makaite hun tampi tak i pawlpite in Pasian a ding pawlpi in hun pia i kici hang, praise and worship te i hun piak zah nipi ni a, a hun piak zah hun a pia zo kuamah om lo hiam? Tua tak ciangin ah department khempeuh ah, bang hang tua dan thu pan ka hiam cih conference ahihna hang a tua dan thu lai ing. I pawlpi a makaite zongin, i siate zongin ah, a hanciam mahmah ni, nipi sim a paksuangte, kiakmete, Pasian in a kua it penpen dingin na ngaihsun uh hiam? Ken Lai Siangtho tungtawnin ah tun kong gen theihna, Pasian in i siate it penpen lo hi. Pasian praise and worship makaite it pen lo hi. I upate zong it pen lo in ah Pasian kuate it penpen hiam cih leh, ama lim le mel tawh a kisun a a bawl mite it penpen lel hi. Halleluiah. Pasian itna a sang zaw a niam zaw om lo in ah, a hat pen zong a lupna lawh pen man Pasian it pen lo hi. Na lam pen man Pasian it pen lo ci phot ning ei. Na lam loh pen laitak zong Pasian hong it lo pen tuan loin, Pasian kuate it penpen hiam cih leh ama lim le mel tawh kibang a hong bawl mihingte hong it penpen hi. A itna kibang kim hi. Tua ahih manin ah mihing khempeuh in Topa in kei hong it mahmah hi. Ama hong it penpente lakah kei ka kihel cih i kiphawk nak leh Pasian tungah a lungdam lo kuamah om lo hi. Halleluiah. Lai Siangtho bangin bang ci hiam cih leh, mawhna a tam semsem le Pasian hehpihna lian semsem ci lai ahi ve. Biakinn ah i tun zawh loh semsem tak ciang, okay, ka mawhna ka khelhna lian lua mahmah in ah, Pasian hong it zo nawn kei inteh, pawlpi upate hong it zo nawn kei, hong it zo nawn kei inteh, siate hong it zo nawn kei inteh, khangno makaite in kei hong phawk kha nawn kei, na cih laitakin ah, na omna munmun ah Pasian it pen na hi cih ka gen masa nuam hi. Halleluiah. Na gei-a a tu pen, na gei-a tupa a tunu pen Pasian it penpen pa tawh, Pasian it penpen nu tawh a tu khawm hi zen hi ve. Tua pen ka thu masa hi. Dena i Lai Siangtho sim pen nung nipi sawnah kei i sermon, ei sermon te kiciamteh, mate a thugenten, i thugenna tawpna penpen ci-in, a tua kikal ah khat vei kum khat khawng kihal thei in, ei a bek kiciamteh thei in ah. Tua a zom lian hi in ah, Peter tungah Jesu in a gen hi. Hih mun sanah kei version te ah le Khup Topa version a kici Tedim, ei Zo lai ah, Jonah tapa Simon aw kici in ah, tua lo version thakte ah John, Johan tapa kici in, tua lam belbel kigen man kei ning, tua tawm kong genna hi in ah, gentehna in James pen Jacob kici cih bang, tua tak ciangin ah a tuamtuam khanglui kampau ci ding hi maw, King James Version pau a kizatna mun tampi tak om in ah, khat veivei siapa i thugen pen tua hi zaw vaw, tua hi zaw, kei zaw vaw cih khawng, i gen nop taktak sa, i gen nop lo teng na kileh laklak thei maw? Tua in ah Peter tungah Jesu in a bang gen hiam cih leh, a taktak in ah tua hih Johan lian 21na sungah a nungzuite lakah a thum veina Jesu a kilakna hi in ah, tua a kilakna a thum veina munah a nungzuite nga bang om ahi ve. Kua teng om hiam cih leh Peter om in ah, sanggampa Andrew om in, James om in ah, Johan om in ah, Marku, Marka, hih teng nga om ding in ah ki-upmawh hi. Tua teng om lian cih bel Lai Siangtho om lo. Ahi zongin tua nga teng sung panin ah Jesu in ah, Jonah tapa Simon aw, ahih kei leh i version thakte tawh pau ni ci leng, Johan tapa Simon aw, hih teng khempeuh, ngasate zongin, van manpha, tua teng khempeuh sang kei nong it zaw hiam? Nungah i sermon hi. Topa aw, agape itna tawh kong it zawh loh lam nong tel a, phileo tawh kong it lam nong thei hi. Thum vei dot khit tak ciangin ah Jesu in Peter kiang bang ci hiam cih leh, tua ahih leh Peter aw, na ngai in. Khangno lai na hih manin na utna peuhpeuh na pai ziauziau, na tung zo ziauziau thei hi. Ahi zongin ah na khangham hun hong tung ding a, tua hun tak ciang na kawng gak in. Hi lo ahi ve, na khangham ciang na kawng gak in hi lo. Tu-in ah na kawng gak in. Tu-in ah thasan in. Topa'n ci hi. Halleluiah. Upa i suah ding tak ciang, makai i suah ding tak ciang, a zi i neih khit tak ciangah i kawng gak pan ding Topa'n hong deih lo in ah, ama nungzui dingah na khensat a kipan kawng a gak ngiat ding, tha a san ngiat ding Topa'n nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Tuni-in ah Sunday school naupangte adingin tawmkhat ka thu khal suah mai thei hi, ham suah mai thei, bang hang hiam cih leh khangno panpan ka hih manin ah. Ute naute aw, Peter pen hih hun laitakin ah kum 30 val ta hi. Jesu tawh kikhan gual hi. Kum 30 a phak khit ciangin Jesu nasep a kipan ahi ve, Judah-te ngeina ahih ciangin. Peter pen zi nei khin hi. Sung zong nei khin ahi ve maw. Jesu in Peter sungnu damsak ci, zi nei khin, sung zong nei khin. Zi nei khin pa, sung a nei khin pa, na khangno laitak a cih tak ciangin, ei US, ei local context zong kibang lo mai thei. Ei kiangah bel khangno i cihte a tamzaw pen bang hiam cih leh, zi nei nai lote bekin ngaihsun hi hang. I Lai Siangtho sim tuni ka gen nopna bang hiam cih leh, i vek khempeuh in ah Jesu nung ka zui ding hi, Jesu hong gupkhiatna ka ngah hi a ci khempeuh pen khangno in hong ciamteh a, tuni in ah i kawnggak ding, bangci kawnggak ding, i Lai Siangtho sim a nihna ah, Efesa Lai Siangtho lian 6 a neu 14na ah, thuman thutak tawh kawnggak ding ci ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Mi tampi tak lam mah inteh, mi tampi tak diang mah inteh, a zong thuman thutak tawh thasan ding, kong a gak ding, a kitathiam tawntung Topa nang le kei hong deih hi. Ka gen ngam hi. Hih thuman thutak a nungta, biakinn ah kikhawm den a, lam den a, Pasian min a phat zo den mipa peuhmah cikmah hun in depression tawh suicide, guihawk ngei lo ding ci ka gen ngam hi. Guihawk tampi tak om inteh, South Korea kumpipa, kumpi a cin khit tak ciangin ah, sorry, kumpi pan a khawl khit a cin nawn lo, a term a cin nawn lo tak ciangin ah, mi khempeuh in ah i gam haksatna pen nang hang hi. Inflation, van man a khanna nang hang hi. Miak Korea le Tong Korea kilem lohna pen nang hang hi. Hih bang a cia haksatna khempeuh nang hang hi ci, email kikhak den, message kikhak den. A sawtna tak ciang thuak zo nawn lo in ah, kumpipa pen guihawk in ah meileng tawh kitaihlumsak hi. Mipilte guihawk hi. Mihaute guihawk hi. Actors te, actress te guihawk hi. Bang hang? Pilna in ah i nuntakna hong lametna hong guan zo lo a, hauhna in lametna hong pia zo lo a, Jesu Khazih sungah ahih leh nuntak lawpna om tawntung ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Ute naute, depression na neih laitakin, lunggimna na neih laitakin, na gei-a Pasian thu a na hat mahmah, Pasian min phat nuam a sa den tawntungte lawm in nei inla, thu ngen khawm in, na depression mang ding hi. Halleluiah. Tuate khangnote hampha kong sa hi. Zanin lamdang sa kai ve. Amau le amau thu kingetsak in ah, tua khit tak ciangin ah, a dangte vein thu ngetsak in ah, a pai lote thu ngetsak in ah, NAYC a pai kha lo a, thunget a hat mahmah hon khat zong mu ing ei. Nungkum lama NAYC ah i ciah ni pen khanlawhna na sia lo mahmah in sanggampa hiah Piangtawng, ka tupa Piangtawng in ah, no NAYC na pai uh tak ciangin hong lawp ngeingai uh cin. Kei bel NAYC ka pai mah lawp sang ci se ve maw. Zani hong tua dan khat mu hi ngei. NAYC a paite zong thupi mahmah hi, mah hoih hi. NAYC a pai lo a, a lawpna a na kip mahmah, a na nosuah mahmah zong nei hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. NAYC i pai a i lawp thupi lua hi. Pawi lo hun a zong i lawp thupi sem lai ci ka gen nuam hi. Tua pen i kawnggak dan in ka gen nop ka sermon ahi ve. Kei hih upna ka theih ciang kipan ka lam tu dong, ka lam cimtak nai lo zong tawl thei lo. Lam khat vei ka kipan leh a man masiah tu cih bang om nai lo. A lam suak hi. A iang kep lah ding kei om ngei lo hi. I am always sober. Mi kepkep in kei om ngei lo. Kei kha picing bek a ci hi keng. A lawp penpen i hih laitakin ah, a lawp penpen i lawm le gual a kem zo dingin Topa nang le kei hong deih hi ve aw. Na lawmte kep kul kenla, na lawmte a kem zo ding nang na kitat kisam ahi ve. Tua ciang level a kah dingin Topa na tate thupha hong pia ta hen. Aw, siaten thu ngetsak kei, nupi makaiten thu ngetsak kei. Pasian thu taktak ah, thuman thu taktak ah, tua in, tua in ci om loin, kei in ei tung pan kipan hi. Topa ka mawhna hong maisak in, ka khelhna hong maisak in, ei mawhna kimu in ah, i mawhna pan kisik kik in, tua pen repentance, the true repentance a cih pen tua hi ve. Mite thanemna vive na muh leh na kha na dim zah ding dim nai lo cihna hi. Ang tuni na tate, ei mi thanemna mu lo zaw in ah, mi thanemna i muh leh a hehpih ding thu a ngetsak ding. Nang tung pan a luangkhia ding, nang tung pan a dim let ding, a dim zihziah, a let zihziah ding Topa nang le kei hong zang nuam hi ve aw. Halleluiah. Peter thu a gen peuhpeuh a hoih gen kuamah om lo ahi ve, a tangthu pen. Peter mi khempeuh a gen ciang bang ci kigen? Aw, Peter pen a hi pulpul pa hi, a citak lo pa hi, a meidawi pa hi, a Topa lehhek pa hi, nga le pen a nungtolh pa hi. Ama tangthu a hoih a, a gen pastor tawm mahmah hi. Tuni in ah Jesu sangin ah Peter hoih gen nawn ning cih ka sermon hi kei mah leh, Jesu hoih takin a up khit tak ciang, thawhkikna vangliatna tawh Peter in ah Jesu um, Jesu nungzui a khensat tak ciangin ah, tua nga betna pan hong kileh kik in, Marku nu inn tung nungah thungen in ah, tua a thunget a kipan khatvei zong nungtolh nawn loin Jesu in nungta suak hi, ute naute. A kawng gak takpi in ah vantung pan vangliatna a ngah mah dong, Pentecost ni dong, Kha Siangtho ngak in, tua panin Pasian adingin ah nasia takin amah a innkuan nuntakna khempeuh kipiakhia in ah, a tawpna dongah, a sih dongin ah khatvei zong puk ngei nawn loin ah, mite in a gensiat hun tam veipi tak om hi. Ka gen ngeisa mah bangin ah pawl dang thu um lo mite i gensiat haksa lo hi, a thuak. Ei le ei kigensiat pen thuak baih lo hi. Peter in na nak thuak peuhmah hi. Bang hun a thuak? Sawltak Paul in ko dikdek ahi ve. Nang Peter, zilelpa, bang hangin ah Jews mite a om loh tak ciang Gentile mite tawh an hoih tak a ne khawm nuam napi cin, tua Jews te a om tak ciangin ah bang hang hong meidawi se na hi hiam? Galati sung nasia takin ah tai dikdek a ve sawltak Paul in. Makaipipa ahih hangin ah gupkhiatna thu ah tai a thuak leh zong aman a thuak thuak ngam lel hi. Khat veivei sia i hih laitak hong kitai hun zong om ding hi. Syria galkap mangpa pen Pasian thu a man loh tak ciangin ah tua a mai sila in ah thu hilh ahi ve. E, na dam ding thupi penpen ahih tak ciangin ah tua Jordan gun ah na kidia dam ding na hih leh pai lel ve. Galkap mangpa pen Pasian deihna tawh kituak loh tak ciang a sila in thu hilh lel hi. Khat veivei kumpite khawng, kamsangte khawng in ah warning va pia thei hi. Pasian zia le tong cih pen a tuam cin hi. Tua ahih manin tuni-in ka gen nop bang hiam cih leh, bang hun bang hun ah lamna a om nawn, i lam zawh luat loh hun om thei hi leitung ahih ciang. Zani zah tuni zah i lam nawn loh, i lam zawh loh, i lam theih loh om thei ahi ve. Lamna hangah a kip ding na hih leh na lungtam veipi tak kia ding hi. Aw, lam zo nawn lo ka hih ciang, gupkhiatna a ngah nawn lo ka hi tam aw, na cih hun a om leh na upna hoih takin ah kantel pha in. I lamna tungah i upna kinga lo ahi a, i uppa man ahih manin ah lam loh theih loh Topa min a phat hi zaw hi hang. Halleluiah. Tu tungah a nak lam tatate pen a meidawi teng hi pian ahi ve. A meidawi ka cih tak ciangah a mai ngal lo, a mai zum baih mahmah teng, ang Pasian min pan a lau thei vet lo. Ka muh tak ciangah aw, hihte bel sit taktak ei a cih teci a pang hi ing. Topa minthanna tang kik ta hen aw. Ute naute, Peter in ah a kawng gak dan hih dan a gen nuam ing. A taktakin Peter a nungzuite a tuamin amau kikhop ngam lohna a hang khat om ahi ve. Bang hangah kikhawm ngam lo? Judah mite in amau siat ni nop ni ah Jesu hanga nungzui mite pen amau siatna nopna genvai a kipawlsak nawn lo in ah, a sazian sung guang nawn lo ahih manin ah, tua Judahte kipawlna tawh a kilehngat dingin kuamah gamta nawn lo in ah, a Jesu bel zong it mah uh hi, zong mansa mah uh ahih hangah a Jesu si khin miau. Amaute i zala kumpi hong sem pah lo, a vangliatna la hong hih pah lo ahih manin ah, a bu uh hi a, lau takpi uh hi. A taktak hun nunung tak ciang tua sanga lauhuai zaw mailam ah i tuahna mel kithei lo hi. Tulaitak Donald Trump in ah le ama cabinet te in ah Christian te suaktasak mahmah ahi ve. NAYC na hong laikhak hong khak hi. Suaktasak na Pasian min na phat un, note tawh Pasian min phat khawm ka hi, note tawh Pasian na sem hong phat cin lai hong khak ahi ve. Ei khangah kigen thei lo hi. Kumpi lian khat hong khang kha thei hi. Christian te kikhopna mi 15 sangin a tamzaw a kingah lo cih hun khawng om thei hi, kigen thei lo hi. Israel a panpih nawn lo kumpi khang thei hi. Tua hun ciang Jesu nungzui Peter te i thuak sangin a haksa zaw i thuakna mel kithei lo hi. I khang hun pen nakpi takin ah hun tawpna hi. Ahi zongin tua hun ciang i kilau phawt nai kei in, bangzah takin lauhuaina i tuak phial zong, tu lian laitak nang le kei in hun hoih hun manpha hi a, Jesu min manphatna a la dingin, Jesu gupkhiatna a la dingin i nuntakna i hunte gupkhiatna in ni hong tang lai i hampha penpen Topa minthanna tang ta hen. Den ciangin ah Jesu min tawh mawhmaina a la dingte hampha kong sa hi. Ka neu len ka gen ngun sim hi. Kum 10 ka phak laitak Jesu min tawh mawhmaina ka la hi. Tua laitakin tua ka up zah upna ka nei kei hi. Tua ka theih zah Lai Siangtho ka thei kei hi. Tua ka sin zah theology ka sin peuhmah kei hi. Jesu nungzuihna, Jesu gupkhiatna cih pen theihna tungah kinga loin, tampi telna tungah kinga loin, a iang amah Jesu ka honpa ka gumpa cih sanna tungah kinga hi. Siate le Pasian nasemte le mipite kizopna, Pasian nasemte nasepna a thupi mahmah nih ahi kei leh thum li om hi. Khatna, nau pen, naungek pen nu le pa sung pan a suak naungek pen nu le pate in ah siampi pan hong apsak hen, pulpit ah, biakinn ah kipaipih in ah, a masa penpen siate lo ah i hih thei lo. Siate in ah bangci, naungek pen a nu le a pa sung panin a mawhna, a mawhsan suak a gumpa kisam hi, cih kipulak hamtang hi. A kisapna pulak loh phamawh. Amah le amah in ah upna tawh hong kalsuan thei lo ahih manin, a nu le a pa i khensatna tawh tuni in ah Pasian nasem ka hihna tawh, nang in na gumpa pen Jesu hi a, na tanpa pen Jesu ahih manin ah, tuni in ah na nu le na pa khensatna tawh keimah Pasian nasem in ah Jesu Khazih min tawh kong ap hi. Vantung gam a tun theihna ding apna ahi ve khatna. Naungek i khensatna pha lo. Tua pen nu le pa thumte. Tua naungek hong khangkhia in hong khangto in ah kum 5 hong pha hi, gupna ngah hi, a ki-apsa hi ven. Kum 6 pha hi, gupna ngah, bang hang, aman khensatna bangmah nei thei nai lo, gupna ngah hi. Ang kum 10 pha ta, Jesu um nuam, a kei leh um nuam lo thei. Kituiphum nuam, kituiphum nuam lo thei. Jesu sang nuam, sang nuam lo thei. Tua dan, ama pan a khensat theihna a neih tak ciangin ah, bangbang Jesu pen keima honpa gumpa hi, Jesu pen keima tangsi kivui tho kik ahih tak ciangin ah, Jesu min tawh tuiphumna pen mopuan silhna man ahih tak ciang ci-in ah, ama lunggulhna, ama khensatna ngiat tawh tuni in ah a kituiphum ni ci hong khensat hi. Hong khensat tak ciangin ah, nu le pa tawh innkuan khat ahih manin ah, nu aw pa aw, tun ka kituiphum nuam hi ci a nu le pa tawh zong dong thei mah hi. Ang ama lungsim zong lunggulhna lianpi a neih khit tak ciangin, aman zong lunggulh, zong khensat, a nu le zong pa, pa zong pha, siate tawh a om tak ciang Jesu min tawh kituiphum a, tua pen thu um a kituiphum den gupna ngah ding ci pen ama tung apply kisang ta hi. Jesu min tawh tuiphumna pen khatvei bek, once for all. I thangah sim a Jesu min tawh tuiphum ding hi peuhmah lo hi. A kei leh ei lam bang khat veivei Laisiangtho ah, report a hoih ding a deih man vua, a kituiphum nuam kua teng om ci kaikhawm in ah, a kiphumsa, a kiphum tampi tak om hi. Jesu min tawh tuiphumna pen min khempeuh lakah min lian pen, vannuai, under universal ci liangin ah, vannuai khempeuh lakah gupkhiatna i ngahna ding min kipia, hih min bek a ci Jesu min hi a, tua Jesu min tawh kituiphumna pen bum banga leh ding hileh Jesu min sangah a lianzaw om lo ahih manin ah, Jesu min tawh kituiphum khinsate pen a lehkikna ni khat zom lo. Ahi hang mi khat in ah, kei ka kituiphum lai-in ah upna zong tel lo, ka nu le ka paten hong sawl, ahih kei leh siaten hong sam in ah ka pai kha hi. Tun ka kiphum kik ding hi, a ci ahih leh nang kiphum kik ken ci-in ah siaten aana kinei lo leuleu, mimal khensat nai leuleu hi. Hih thu pen hoihtak ka gen nuam hi. Jesu min tawh tuiphumna pen khatvei bek, nuntakna sungah khatvei bek hi. Tua khit ciang mawhna bawl ni ka cihna hi kei, mawhna na bawl kik khak zenzen leh mawhna kibawl thei hi. Deih lo pen mi zong kithat thei hi. Tua khit ciang i mawhna maina ding bang Jesu min tawh tuiphumna hi nawn lo hi. I mawhna kisik in ah, i mawhna confess your sins. Repent, confess your sins, and your sins shall be forgiven. Na mawhna pan kisik kik takpi in ah, ama kiangah pulak leh amah thuman thutak hehpihna tawh kidim ahih manin ah, i mawhna khempeuh pan hong siangsak ding hi ci-in ah, Zawng Masa lian 1 a neu 7, 8, 9, 10na sungah kimu hi. Tua ahih manin ute naute aw, tuni-a Jesu min tawh kituiphum dingte in ah Lai Siangtho sungah om ahih manin ah na kituiphumna man hi. Tuni-a na kituiphumna pen na khang tawntung a hih man ahih manin ah thumansa kan ka la ding hi ci-in kipsak inla, zong um takpi inla, na khang tawntung in ah Jesu min tawh kituiphumna lo buang, tuiphumna a zang lo ding Topa'n hong hopih ta hen. Halleluiah. Tua pen ka sermon hi. I kawnggak ding zong tua hi, thuman thutak, hih upna man hi na cih leh tua dinpih ngam a, a nuntakpih ding Topa'n na kiang thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I na gei-ah a hangsan lo mah leh hangsansak ding hi hang. A tel lo mah leh kipanpih ding hi hang. Tua ding Topa'n nang le kei hong nungtasak hi. Halleluiah. I vekin dingto ding hi hang. I vekin dingto ni leh. Sia Michael hong paito henla. Tutung i mid-year conference, zan nitak in ah senior pastor pa in ah thupi takin ah thupha hong pia in ah, a honsak in ah revival service te